Olop changes ase. Women khan bi bishi participate kuri ase. To that's a great, bhal ase. Thank you de. Aru etu ase young, energetic ekta voters laga opinion. Aru moikhan females voters khan bi moikhan dikhi ase. Besibhag manu camera te olop kobole digdar hole bi try kuribo, kobone nokobo. Moi ekjon kokai ke ekbar hudi sabo. Kineka aji laga atmosphere, aji laga election atmosphere aru poila la election atmosphere Nagaland te ki difference ase? As a voter, common voter, apuni ki kobo? Political scenario kineka dikhi ase Nagaland laga? Nagaland laga? Hoi. Ami bi ekta political leader ase, hoi, aru ami yate president ase, acha, etu laga ward te, acha, unit te. To moi khan etu NDPP, hoi, support kuri ase, acha, aru ene yate Panli ward te toh hoile last time general election te bi N Kongmar taike moi khan ene 80% di dise. Aji bi ene para tak moi khan ene peaceful te ene etu party side te ene moi khan sob public hoile bi sob mili karna ene one vote, one man, one vote. How much the percentage will you expect from today's vote casting? From our side, well, etu all over keneka hobo? Ene ekta assumption apuni ki ase? Kun kiman vote te ulabole laga mon te? From this ward, yeah, we are expecting around 80%. 80%. Thank you, sir. Okay. Aru koa nisina political views khan opor te moikhan bishi bhag manu logote kotha koi ase. Aru ifale females voters khan bi ase. Apuni dekha nisina female voters khan toh already nokobo nisina ase aru moikhan disturb bi kuribole mon tu nai. Aunty kunuba ase, senior citizen, moi hudibo, aunty, itu bar kiman number time apuni vote halibole ahise? Bishi bar ahise. Ahise. To poila laga Nagaland laga picture aru aji la picture te kina difference ase dikhi ase? Poila nisina ase. Poila nisina ase na? Voting khan tu ki ki khan tu sob peaceful dikhi ase etia tak. Hoi, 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 dikhi ase. Aru apni laga bhi mon te leader tu keneka hobo lage, public karne ki first priority rakhibo lage? Public karne to eni, public karne to bhabibo lage to na. Hoi. Etu sai kena he vote hali de. Aru aji laga government laga din aru poila laga government laga din bhitor te apni kiba difference dikhise ne nai? Poila laga bi eki ase, etia laga bi eki ase. Nagaland to eni kot, India ki hobo etu na. Hoi. Etu para etia bi etu hi ase. Apni vote marise? Marise. Aunty, apni bi kiman times di ase? Nai, eku nai moi to. Thik ase, hobo. Aru etu ase Nagaland laga atmosphere, besibhag manu kunuba friendly ase, kunuba kobole olop digdar pai, hoile bi etia senior citizen aru aunty khan tu line kuri kena thaka dikhi pai ase. Moikhan eneka alag alag jaga pora dikhai thakibo visuals. Aru etia tak moikhan ahi kene etu Penley ward te thaka situation very peaceful dikhi ase. Aru age laga time te Nagaland la various constituency te moikhan laga reporter khan ase. Aru latest update janibole sai thakibi Hornbill TV, me reporter Deep Saikia from Penley ward. To etu thaka ase moikhan la reporter Deep Saikia khun Mokokchung la alag alag polling booths aro areas aro constituencies te jai kena ground report nohoile bi ground situation to kina jai ase, etu la khobor di ase. Hornbill TV ba aji din bhor 4 baji voting khotom noa tak jaga alag alag pra, constituencies alag, polling booths alag pra tate jai kena ground report diwole ase. Morning pra tu Mokokchung, Dimapur, Duncan Bosti aro Government College aro Diphupar A la bi coverage dikhi paise. Kote ekta positive sign dikha tu manu khan tu thik ba jama hui kena ase aro etia tok Hornbill TV la reporters khan kot kot jai kena ase tate polling la etu atmosphere tu bishi shanti ba jai ase, manu la turnout bi bishi ase aro eku malpractices khan la sign tu nidikhi kena ase. Etu nohoi kena aji 19th April te 102 constituencies desh te polling te jai ase. Etu 102 te moikhan Nagaland bi ekta ase. Aro yate pra this time la contest to NDPP versus Indian National Congress versus Independent la battle jai ase. Kote NDPP ba PDA consensus candidate kuntu to BJP back bi ase. etu ase Doctor Chumben Murry, aro Indian National Congress la candidate to ase S Supongmeren Jamir, kun Nagaland Pradesh Congress Committee la president bi ase, aro tate ekta independent candidate ase, kun tu Hayithung Lotha ase. Chief Election Officer aro Election Department pra data dia hisab te Nagaland te 13,000 upor voters ase, aro tate 19,000 first time voters ase. 13 lakh voters la majot te women voters khan male voters pra bi bishi ase. Hoile ekta afsos to, this time six districts of eastern districts of Nagaland, takhan to itu 2024 Lok Sabha elections pra to abstain kuri kena ase. Kile koile ENPO khan la bi takhan la demand, kuntu to center pra takhan ke promise kurise 2023 la homoi te, itu to fulfill nakura karne aro mon dukh dikhabole karne to ENPO khan to abstain kuri kena ase. Tate ENPO khan bi takhan alag, takhan la 20 ENLU legislators khan ke bi takhan aji la din to takhan indoors thakibole la ekta notification bi ulaise. Kote hoile kuntu pra moikhan la Nagaland la voters turnout to kuntu 2019, sorry, 17th la Lok Sabha elections te to 84.5% voters turnout thakise. 2024 la elections te to itu voter turnout khan pra takhan voters kun line te ase takhan logote kotha kura time te to youths khan pra takhan la opinion bi share kuri dise. Kote manu khan to education la issue te takhan itu change dikhibo mon ja karne, nohole bi education la department te development dikhibole karne takhan vote hali ase. Kunba khan to change of governance karne takhan vote hali ase. Aro government college te dona pra moikhan ekta voter ke kotha kura time te aunty pra ekta bishi clear tai la point of view to share kuri dise. Kote tai pra koa to proxy khan to nahalibo lage aro thik mon te ki bhabna ase etu pra jai kena vote dibole ase. Puisa la hoile bi paile bi napaile bi nijor la vote to nijor he halibo lage koise. Aro tate adona pra huda time te ki karne vote kuri ase koa to, itu aunty pra koa la hisab te to moikhan la religion protect kuribole karne takhan itu this time to vote dhalibole di ase. To ena point of view khan moikhan la Naga voters khan bi share kura bi ekta jani pai ki moikhan la Naga society te bi vote kura time te takhan la mindset ki ase, itu khan bi bishi clear hoi kena ekta society bi ekta la consciousness, takhan la political consciousness bi bishi ekta majbut ase koina dikhai dise. Aro Hornbill TV pra aji din bhor alag alag jaga khan pra itu la update ani thakibo. To, itya karne ekta khata break loi kena wapas aho.